mayambu ahan namtida warina chunggi maikadigi ikok nona taram no upchiri ngasi aikhoina miyamgi damakta puruk lakchari angang adu kanano hariba saruk adugi aroiba anisuba season 2 mamanga tangka adugi losilaka matamdani amaibado ngasidi atombagi yumda lakdaga mama pada mana haramkiba mana ngakpiu haduna khurumlumkiba kaya amade mahangna kiru kini yingamdaga chakhiba mataw asida mamas mapasu yamna ngakkibane matam asida atomasu lei atomana amaibaduna chakhiba lambi adomda mahagna nomi tawduni yenglibse mamanadi haratung chepthaduni yenga matamda ukirame mamangda masagi maramna singnaba kadiguma khrati adum leikrabani adubu nasigi mikup asidasu machanupa atombagi nomi tawba magi mieng seubda mamase hena ngakkirame amaiba aduna miengi wangma lankraba tungda atomba imunglomda tamatama changi mana changi matamasida mapabuna machanupa atombagi changi maige sibi yengduna mahag matum to wakhan nungaitaba haujarami atombasida mana ngangkiba mana phukiba seikiba kayase ningsinglupata mahakse thawai nungaitabani makhoigi school go jasingna magi madam yam thakatpiba atuga amaibasinasu magna fattaba kaya amato khalamba tarbasu hojikti mabu ngakpiyo hadun harakkiba kaya asida mapa sisu singnabadi yamna phawe adubu kariguma khara khangma tarbasu asengba achumba minna khongna ubamukti oidabanina adumak wakhaldadi mamas mapasu phawrga leiribani ngasigi athengba ahingi matamni atomba tumlambadagi makeup thulai makeup thulakpa matungda magi mayam asi tumra haduna atombani yengi mayam tumladi isisina tumlibani aduga hamungdagi mayam asina mislaktanaba khangdanaba ingna tamna makhol lahondaba makhai atomba kumtharai aduga asomda mamampa ani tumlibase masisu man lona pakthaduni yengi matam asida makhoisu kangkhal manungududa mana sengna udrabasu karigumba leng khotpagi saum sanin amata phangdabanina atomase ingna tamna thokrage haduna makhoigi yumjai thongse hangdoklami aduga atomba thokirami atomanati mi loina tumnakhre kanana su khangaroi kanana su uraroi haduna mana tawjaribani adubu mama amadi mapa singnaba khara leibaduna maram oraga makhoise thengraba matam phawbada tumdabani makhoi mit singlaga kangkhal manungusida damak leiribani atomana tamna thokiba thong hangbigi makholase makhoi takrabani masidagi mama ampa oiba matei manau ani se tamna honaduna khongthang makhol lakhondba makhai makhoisu thoroklami kadam chakre haduna matei manau ani hangnare thong sida hangdokramale thong hangbagi makhonju tai hangdoi yengsilau haduna makhoigi yumjai dugi thongin maramdagi atomadu kadomda leibano haduna matei manau ani sina amaksu akibagi matawdi yengba hori atomadi tamna thokraga sumangdagi adumak thongan machilomda mase thokrabani makhoina thongin maramdagi lumlaga yengbada atomasi uramde mamnaga mambane mangoldabudi blab machama thali masinasu sumangda khara nganbasi masida yenga matamadi atoma leibasi ude matei manau ani tamna hani leitine nachanu padu leitine kadom chakhibanone haduna hai asumna wari sanadana sonaduna makhoina kadomda leibano haduna yelingai matam asida thongalamda thokiba atombase amukona chalai chalapudu ubadagi matei manau ani kirame chalai haduna ani ase machanu paduna ukini khangkini khama matam asida pakhatpaduna phamunglamna changlasira haduna haini mapabungna mang tharbi yengmani ngaiko magi sikeno matori ngakta ngayo haduna mapabung aduna chepthaduni yengli matam masida atomba makhoigi mamang sanggoiromda tama changi mamang sanggoi sida mahangna phida macha ma thakre aduga atombase phamtharaduna yamna ngaklaba amukta udaba pikliba nupa macha mana tolba matawsi ubdadi matei manau ani hena ngakkirame khongrai chaladuna atomana laison tinson torari ngahaktangi matungda atombagi mitedi uraklabani adubu yengliba mama ampa annadi thongin maramdagi yengbada makhoigi mitta karigamba amatadi ude
ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯒꯅꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯕꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯈꯛ ꯎꯕꯅꯤ, ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯄꯨ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯆꯔꯤ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯕ, ꯄꯨꯄꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯤ, ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯗꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯖꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ, ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ? ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯂꯅꯦ? ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯇꯝꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯁꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯜꯂꯝꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯤꯖꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯉꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯠꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯤꯝꯇꯪ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯤꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ, ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯕꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ
ngakjabadagi adumna toribani mamangdadi yamna pangi miga manade mina ma hairabasu khumde mina ma hanglabasu khumde pangtak sudak tawbagi mataw mata lei haduna mapana su nganglibani mamana su nganglibani adubu atomagi maramda khara khanglaba matamadi mama ampa ani yamna kikibani mama ampa ani na machanupa atomagi maramda khangjaba singnaba leibagini adubu mayamba adunadi atomagi maramda kariguma singnabadi ama phabu magi masada leitabani ngasigi nungthingi matamasi orak matamni makhoina mahi tamuraka halakpada amakasu skun ga halakpagi lambi yamada atomba khudong thiba thodo ma thoktuna makse solammi solbado ngasai atopa amana khudong thiba tagadabada mana kanbagini aduna solaga laka matamda mayambana asi angangsi ma amakasu solabani yangutu babu amakasu solabani haduna hairami matamasi mamasu mapasu loini yumdrerami solaga amakasu lakle habagi paw si tabada mama pa ani amakasu munmuni jene makhoida singnaba khrad leikrabani mayamaduda kari tawbada solibano haduna hai mayamaduna khangdabani na asumna hai aina imanabaga skundagi halakpani aduga akhoi atomana lambi mata yamda ngal leramani madi laisu tamda male leraktam chatta male aduga imanabaduga aiga lakpa matamda imanabadu mani inthuri ne imanabadu sokte aduga man handana soini yongo masi angangse lamjam hemini ma ase kharam tupu larik sutamde larik tam chalasu adum thoku mataw lei male natte karigano mane bungare midubo ngai dru siya badubo asun hairami machadu gi sokpagi maramda mayamba ahalduna wari liba matam masdadi matai manaw ni dum khangi atopa mamanabdu gi khutong thiba laka matamda mana sodan maki ngakthokpuda tawri porangni habse aduma khangkrabani makhoina saude ngangde magi solibado yengi haduna yengpiraduna mapabu ngaduna tadan managu makhan noiduna hapirami mapabu ngasi mangonda asumna luna tawbisi uraga atomase wadi ngangdena tumin mapagi matawsida yengjarami mamasu machada karimata ngangde saide ngahaktangi matungdadi makhoise yumasida private tamgaduribani atomagi mayamududi masigi tambase kya yaude mahakti saisin khara chara wala batungda amukhana sanabagi damakta thokirami matam asida atomana magi mayamagi matung inda pami adubu private tamgadaba amkhak leibanina mak matungdi ilamde angangsing mathang lakpa hunarabani atomukhi mama amadi mapana ngasaiwai phau khara pelaga thamane madugi phawado angangsing adubu larik takpa hauringai mil phawdang ilogi haduna mamaduna khanmani magi nupadu ngakta lakpinaba haduna kaubani magi nupadudi sangoidugi a mamangi ikholda karigumba thabak khara hunarag leirani anirak ahumlak kaubada lakedi haikrami angangsing atai lakpadu ubada nakhoi laklabra ai nakhoi gi phanaba phakpu thorakiko haduna mamaduna phaklauba changkhi matamni angangsing ataina loina phamnarag leirari adubu adumna tawringai matam adudani atombado natta sa kari khangdaba saduna tapna thokirami aduga sumangda leriba phobora ase mahangna cycle tugi mathakta hapkalabi aduga stena to tharaka phadana thalame mana toriba thabakse kana uhodre kana khangudre aduga amu karimata khangda sa lai takhu mudu mahakse phamnak leibani mamaduna makhoi gi phamna batai phakat haduna nakholi ramko ai min phawdang iluge phawsita iluge haduna sumanamna kulakbani adubu cycle lamadi phawdu mani yegdingai nangbu laktibro haduna hek larbu matamadi phawdo cycle adugi mathakta hapkalaga leramadu ubudadi mamasi yang ngakhirami e kanan hapkalibuside asumna matom tangalaga yelingai matamasida magi nupado sumamanamgi lale kadaino hapkatsine haduna lakwa matamadi hapkalaga leibudu ubudadi magi nupane e asida hapkalabasidi karigi kodibano atopa hapkadaba leibra haduna hai magi nupi sungakpadagi a yareda aina asum haraga mahakse tumin laikirami magi nupigi ngakjanaba matawsida magi nupasu singnaba kariguma kharadi lei masidagi machanupa atomada kodonda leibra haduna mani yengthori atomdudi karimata nata sa khangda saduna angang myamara ududa lairik paba saduna mana leirari amuk mama ampa ani gi mong ado
yenge haduna mana cheptha yenglari mamana su khangdaba saduna machanopa atombromda mana cheptha duni yenga matamda atombagi oiba mieng magi matau sida mama sinasu khangjaba chinnaba kharle wa mata ngangde yarani ai mil phawdang iluge haramlaga adum ilak chakhirami magi nupa su thabak ta hore atombana mama amati mapagi ngakjaba chingnajaba matau sida yamna haraujrami adubu mama di mil mai gi tamna laka matamda wakal sidi yamna khalami ai gi cha to masibu karam angang no mana torok thabak singda adu yamna kirisini kari kino maksibu karam basayo no asumna wakal si khanna cycle du habliba phawbara adu inna mama se yamna kijarami yamna wajarami pigliba angang mangonda masaga chanadana asuki matik mayai kaya amasian masida mama sini yamna kijabani phawdo milda thamlaba matungda mama se amukhana lai laka matamadi makhoi ge thongal yogadaba khara walinge matamda nupi mana pauchelei paucheltan tamlibu wariyedo atai amata nate atombi mama gi mapamda makhoi ge mapamadugadi yumthangnaba majinaw sing haiba tare makhoi gi macha amkhak singyar chanaba chat matamda ngarang na handagi mahakdo kariguma khara onarabadagi choirol londuna anga ophai gi mongda leire habse masigi pausi nang tadabra nang mukhanglabadi nang su ngaktang hangmu chatpiyone makhoi gi lekai gi mising ado thawai wanarabani pangyom du yomsinarabani angang ado laiphawu yawna phawi haine mamit usilaga mana phawtharak pasing ado loina sumi haine haduna pawse hektamlakpani wadu tabada atomi mama adudi hana tadaba khangdabanina kainoni harisibo akhoi gi yomthangnaba haragadi tamo maino gi machadurani macha ahaldura yaimadra nubiduna khummi adumakti khangde harap chalaga hangune adumna wari dung yaktang sanamlaba tungda atomi mama se yumlomda lai lakpadu wakhalasi yamna khalle lephau phawi haiba adudi aisu kariguma khara khangning theda aigi cha atomagi matangda aisu khangning kariguma khara dile anaba hangboina ai ngakting yorudabu yarare ai ngakting yorudabu yarare hadun mahakse yamathuna yum yushale angangsing loina suna tilabani matam asida atomi mamadun hairadi angangsa ngasidi larik takpudu lebase aisu thaba amakhak chatkadabsu leire hayengdo kharangan heklaw hayengdo kharangan khara yamna matam sangna takpirage asumna warisi charaga angangsing ado thadokle mama adu imung jangkituna yamathuna masilusilami loshina matamda atomasu mama adu toriba thabase thoini hena sumasi wakhan khaludabani adubu mafi maron hondutuna makse tholai mamangi inkolda thabak churiba magi nupadu manak jangdana akhoi ki tamo mainogi machado ngarang na handagi layok tinok tawduna mahakto choron bu lon mane laiphau kya kharb lei haine aidu ngakta hangba chalugi hadun hari wadu tabada magi nupanasu kainoni harisibo aidi pawtade kanana biraka pawna hadun hangi nasai aina mildigi halakpada nupi matlako pawni kuiroi ai ngakti yorugi haramlaga cycle ado thauduna chakhirami matam asida atomasu mayamagi matung iningba kawbanina mak chaliba mamagi thaba ase karino habsu man hanglude aduga mamagi matung chumhangna inakiramde mahakti mayamadu senaba pambana baram oraga mayamagi manak tamna atomba lakhirami mausagum mayamadu manak yorabada magi mahi ki mategna mayamadu sanabada mayamraktagi ithoi thoiduna mana haraujaba nungaijaba kayasi uraga atomase mamunu monoktuna mayamagi mato siyangjai mana mayam sangnibse mayamasina khudong thiba tadanaba soptanaba amadi lampa asida sanarma mayamase mahangna ngak henro pambagi mangonda wakhal lamadi atombada adumak seli masimangna mayamada sumahangna magi mahigi matengna adumak sanabase tumangam halle atai lediba singsisu khudong thiba tabra sienbada chongbada tunana soknaba tawbra habse atombana kori leduna kuyeng yenge makhoi myang sanaba makhoi myang nungaiba sibu uraga atombadana henna wakhalasi nungaijarami asom nakandana atomi mama se yokre mapamadu yorabada asom nakanda yumthangnabada mi mayam tilibdu ubada mahakse changi mi amasu magi lephau phaubiyo haduna magi makutin thoktuna yenghalami amaiba amana manaka sangnari hojik nupa masa se
ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨꯃꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯤꯅꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕꯤꯌꯨꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯎꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕꯤꯌꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯊꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯨ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ 마기수 khara haibigo se 마기수 kari ubana habado hayoshi hadan harak matamadi peri tawdun hari nak kumbi nupi sidi anak pune ai nangi nakut thengba nakut pai bi yamna kije hadun harak pune wadu tabada atomi mama sisu yam ngakcherami aduga amai sisu wadu tabdi yam ngak pharami manak taliba mishing amani adumak tab yarore hairali mathang phautarali nahakki mapok nahakki punsi asidi taibang pan asida atangmani nakhoiduna nungai bisu phangsu phangloi laksu lakloi nakhoida kanana su changmusu ngamoi nakhoigi yum asida mamal naidraba posak amak lerare posak asina maram oraga nakhoigi yum ase masek mangal thoklibani nakhoigi yum ase kana changma ngamdabani nahakidi aina phaudrabasu yagani nakhoigidi awana khudong thiba kari mata leite nungai batna na saruk oigani nakhoigi yumda posak amana ngan thoiraga leirari nakhoigi yumda posak amana adamuk nakhoibu senarari hadana hairakbani masigi pawase hojiki amaibsina tabani aduga atombi masisu wase harapu wase ta matamda yana ngai nakanda lepliba yengliba singatenasu wadu tabada mamut tadabanina kari posakno asikuma posak ase ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯥꯈꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯗꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯛꯁꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏ ꯃꯅꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯝꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯐꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯗꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯝꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯄꯨ ꯂꯩꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯂꯩꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯋꯥ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯔꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯩꯅꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛ ꯇꯤꯅꯣꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟꯕꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯂꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯒ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯛꯆꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯤꯔꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯦ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥ ꯇꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯣ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯠꯇꯁꯥ ꯈꯪꯗꯁꯥ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯌꯧꯔꯔꯦ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯄꯪꯆꯪꯗ ꯆꯪꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯄꯪꯊꯣꯛꯀ ꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯦ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯣꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯀꯥꯔꯛꯎ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯃꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦ ꯆꯪꯒꯅꯨꯀೋ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯨꯀೋ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯩꯅꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯤꯡꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯤꯖꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯝꯃ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯣꯏꯕ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯃꯣꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯆꯪꯉꯨ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯥꯏꯋꯥꯏ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨꯀೋ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯇꯝꯃ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯁꯦ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯤ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ, ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯕ, ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯣꯜꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯣꯔꯤꯉꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯞꯇ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ, ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ, ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, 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 ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ, ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕꯒꯤ, ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯁꯞꯇꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ, ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯈꯣꯏ, ꯃꯣꯏ ꯃꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯇꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯞꯇ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯎꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯤ ꯁꯞꯇ ꯑꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯧ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯧ, ꯃꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯝꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯗꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯊꯤ ꯐꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯏꯔꯣ ꯂꯥꯎ, ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯏꯔꯣ, ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯕ, ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯃꯣꯅꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ
maninglomna changkirami mana changlibase kariguma thorang amagidamaktani toilet changbu saraga nakal lamada atomase lona thoroklami aduga mi kana udaba kana khangdaba lapu pambisu khara horibasi manaktamna atoma changkirami aduga magi hajabi mai khangjabi laison shoduna mapu ase mana korami mahangna sumna ngaktang mamit usnuna laison shoduna mapu ase mana ko matamadi ngaktagi matungdadi lakirami laklibase ngasidi angakpagi masakni tena waga saktam onuna tena waga saklo loduna mapu ase magi manaktamna phawdori pasilai atomasu tena waga saktam du ubase ngasina ahanbane tena wasina taibang mirol gi wa ngangtuna atomak mukheni wadi sanare mapu asina tena waga saktam du olaga lakpada atomase yamna haraujarami atomana mangol ste laikan nariba makhoi mamogi masa ase masibo mukta phange amukta aina manak changlaga layeng budi ngamde ipu nahan aigi mateng pangbiyo aigona togada thabak singdo ipu nahan sinabiyo mahakpu amukta phanjaram gi haduna pigliba angang atomasina tenawa oliba mapu asida man hajarami tenawa oliba mapu asina mateng panglai asonda atomase laison sing man khangjaba sing yamna son hori aduga tenawa se mikup asida paithokirami kauta macha amada mahangna pukri amadagi ising khara machinna chiklaga tenawa asila ame atomada ising ase managa thamduna man hai masida nangi laisolado cholo aduga aina se cholabani lona changu nakandagi yana kharomdagi changlaga makhoi kana khandana kana ukhondana ising ase mangol juda nangna khiu nangna chayo matam maduda ngaktangi manungda nupa macha do wanthakini aduga madugi matung tarakpada phab ngamgani yam sakhina lona to nangna tawbani haiba kana khangano asumna harakpada atomase yamna harau jarami mama dudi mananglomda laktuna ibungo nangbu loidibra haduna kanna ka ufrlabani mama dudi yamna kirabani asomda somanglomda mangoloma ta horiba sabta kaya asida pakhatpana kaino matorabani masina lauribani toiletu ge somanglomda leiba laphuri maru mamada mana tawribani masidi mana khumla i mana lauri loire ai lage haduna angang nupa macha ato masina asumna khumkirami mapu asina tenawa onuna mana haidiba taw haiba thabak khudi masinga si angang asina tawrage haduna babukna chapnu lepkirami nakallamadagi lona thorai lona lai mama udanaba mama khandana thoropani aduga patra macha sipajuna hojiki layoktunok toriba mayamni yom sinariba mangol sik manaktamna tamna chala lona chala mi marak asida lona chuksilakpani tena waduna haiba thaba ademo chapchana mana tawkirami mangol asida patra macha du yawriba ising ase bahangna lona laison sondra mangol asida mana chairami mana kilami kana ngudre kana uhudre angang aduna torokani aduma tawni habasu kana amna khamkidabani adumna hek khikiba adumna hek chaikibadagi ngaktangi matungdadi ngasaigi mangol asida laiphaw phawduna hekta wa kaya mangalamba ki hadan loramba mayam changna pharma nupa macha ase yamna kanna yamna hobu khonjelda ngaktang loromlaga mahakse tumina wantharaga takirami nupa macha aduna adumna wantharaga takibada mayam asi yamne aduga amaibisu yamna ngai takre lengkhidri haduna mayam ase hainarami adubu amaibi bi yengasina koile leduna ko yengthorok matamda mayam rak asidagi phawdokna sakribu nupa macha se amaibsina urame oh aina singnabada sumedana haduna amaibse mikup asida karigum wakhalamadi mana khankirami aduga taraga ledibu nupa macha asidagi manakta mukchangsindana mahangna laison chuna angang ase amukhana wakhan tarna bone nupa macha adik masara changlamba saroi ado thokrabani lamlakna paithokrabani adabu amayabsina khallari nupa macha si kanano karigi mana sumna tarumdibano karma matik mayaino mangona sielib siwa haduna amayabse khaningmana masa chalang taknaki aduga amukshu mana sumna aigi thaba asida mani khaithinggaramba nangi matik mayai ase kayam kanmano aina chang yengba taradana masana nakallamadagi phawdorakpase mama sin urami mama na madubu ubada
nang kadom chuluriba nang kadom chuluribano ne maning lomda khong hamna chakhraga asum throlip sikari gino haduna mama aduna harame atomba pakhum karimata pide ima sala sala haduna makhoi ani cycle tongduna yumai gai tamalai atomba nokpit petrami harau jari ngasai gino paduna na horibado soidrama ki pharagani khanna matamda man harau jarami aduga amuksu mama ga makhoi ani na cycle tonka lakka matamda tenawa asina atomba ki tung queen enduna harau jaduna nungai jaduna mana koi pai pai ga laklare amuksu atomana tongna tungdagi makul onaduna tamna tamna khurumjari pupu haduna khurumjai mase mana lona sonba tarabasu mama asinadi adumak tararibani numisigi matungdagidi atomba mapu asina tenawa ga saktam olabnina tenawa asiga maga yamna harawna tayamna chanaminarami tenawa asina magi mateng yamna pangi aduga tangai phataba thabaksingdasu atomana tenawa asida magi thabaksing adumak tawhallami asumna mapugi thawai odiba tenawa asiga atombaga yamna nuksina pulami masagi amabdudi nini humni gi matungda makhoi gi yumase thiba lakrabani aduga yumase kari lebano karam matik mayai selaba karam posak lebagi hause mana question senaba kothi thiba rakhi laiting maramda phajana khanglaba phajana hairaba amaibani numidangi matamda su makhoi gi mamangi wapal mayada laktuna mi kana khanganda kana uhandana mana mahai shonduna yumase gi akoibasida kariguma khara adumak chang yeng mahokrabani sangyeng asi atay yamata nate yumsida mahangna charoi thajil phawi karamba ngakthokpa ngama mahi leiban habsini mana khaning kaya aduna sangyeliba adubu thajil pa kudima singse aduma ngaktholami maga saroi singado adumak chamangalamne masidagi amai basina khangle yumasida phattaba saroi sing changlpa ngamdana ba amadi masibu ngakthokpa ngamba leir habse amai basina khanglamne asumna lona numinini humni ase lakai asida laktuna amai basina khangning ma kari ma kharadak yeng bahre marakta magi lighting khurumbagi thabak sing ase loina leptholaga atom haribun pamasa ase masibun manasinadiba masi kadai da lebnu kadai da chatpunu haduna magna question chena bahre magna sumna question chena ba mana chang yengom tamati aduma khangnare atom haribun pamasa ase mahai matik phasna hai habse mana ubangam lare mana khangnare aduga tenawa amaga mahaka matam ayamada leirare matam ayamada pullare tenawa asida mana thabak kuduma ayama thare habse amai basina mana lampakta leringai amadi labuk lamhangna leiba matamda amai basina lona laktuna aduma yengkirami aduma khangkirami atomana larik tam chapta matam phawda amai basina lona sinabani lona yengmani mana chatpada tenawa asina magi manaktagi panglap laptana pairak chalibse amai basina uki khangki masiguma kaya ase nainaraba matungda yelaba matungda amai basina khangki amai basina khalibse atay yumata nate mahangna mi singlai ngama tamna paisa yamna tali karigubadana paisa hena phangnaba thorang kaya mana sili adubu asigumba matik maya yamna kallaba mi ama leiba tarabadi mana tawriba thabak khudima singase nongmana taga nongmadi aremba tarakani habse mangonda phawri masimanani atom masiba mana question sinadiba atom mamadi tenawa hajana punkre tenawa da mana pamjabasing mana tohning mathabaksing khulsigi awab khudong thiba lakadabasing ju ngak thokna honabada tenawa mapusina mateng yana panglibani adubu amaibsiki phatraba wakholamana nomagi thodokni atomagi mamase amaibse thenaki thenaba numita atom mamasina su oja maibudu ubada kadai jarpidubuno hadina lambi lamkhangamada makhoi ani waringyak sanaki chanaba matam sida amai basina karigumba changyeng amatang pangtholage haduna mana taruklame changyeng si atai kari matanate oja mai basina harami nangi yumda lediba matik mayai selaba posaktubu nangbu khanglabro wadu hanglakpada atomic masidi khanglibani adubu karamna khangi haduna khumuni magi machana pa atomani habse aduma khanglibani khangdaba saduna ojamaiba aidi khangdeba kamai togadaga sibu haduna hek masu haid bijani matam masin amai bisina semin chain wa kayam harlami nangi yumda leriba matik maya siro basakduna nangi pusibudi nunga hanba yai adubu nakhoi khulle kai sidi hen khudong thiba lakani kawgunu ko
Wadu harakpada atom masina kari no hybrid was ojamaiba lekai khulsida kari thok thok kadage amai basina misi don shep yan ka hai ya nangi yum leriba posak adugubudi phabudi yai adubu posak tabu question sinariba phatraba saroi amana aduma yelag ne saroi do hojikti jiba panba amagi sayon loduna nakhoi yum si akoibada koi pai pai ka leire madugi posak ado nakhoi yumda hek changdi makai nakhoi yumge akoibada lakli makai khudong thiba tagani kaw kono maduna nangi yumda lakliba lallado nangi yumda lakliba matik mai chelo posak ado nongmuna taga nongmudi mana mahan goduribani ko madu nang chexilo ko haduna hai mada masida khangdabdagi ojamaiba karamba jibano karamba jiba pasilak plerege amai bisin hai usek amagi sayol loduna nangi yum masige akoibada pairak labani usek ado nangi yumgi mangolda yana khalu khada yamatuna lakpa urabadi usek ado mafum masida leitana bu usek ado hatoko wadu harakpada pakhat khiba kaya aduna atomagi mamasidi kaino matarami magi machanupa atomada mahai cheli habdi khangi adubu usek amana adumna laklaga lei habdudi madi ubusnate khangmusnate amai badun haram ni wada nangi yumgi leriba lalududi kasum kairoi adubu usek aduna maram moraga nakhoigi yumda madi lekai de khulda khudong thiwa lakani habsida machi hena pakacharami nupi hairedo asumna amai baduna chakra matung nomni ni se usek lakra haduna mana kuyeng yeng bhoraklami atomadasu yamna singna mama hoile bamatamadi usek tena wasiga maga puliluni habse kanasu uhalamde kanasu khonglamde atombagi asoibasu oigadaribra asumna numidangi matam numidangaramgi matamna mama asina nattasa khangdasa question sinadan usek se kari usek pairapano haduni yengi marini mangani gi matungdadi makhoigi yumgi mangon mayada yana kha mayada tena wa amana hek laktuna mafum machid leiribase mama asin urame masidagi amai badi wadu nisile tena wa ama haduna nongni se tena wa asil lakra haduna mana mo moto kaya ma yenki adubu tosilakle tena wa se toina makhoigi yumgi mangolda yana khalu khada duma koi pai pai duna ngaktang leibagi matawase urame matam masukui bisi tena wa se mani yum hi chumu ubanate adubu amai bisi wa kaya se mana thajarame asumna nomagi athengma numidangni tena wa se numidang athengma matamadi makcha pairaktabani adubu ngasidi makhoigi thonggen maya asida leptuna mahangna atomabu tena wa asina khong khongduna kauchoklami atomasu ngasidi magi mapokta magi laibakta asumna thou tambanara mak makeup tholamde tena wa asidi kanna kana kholaklami adubu ahin khudingi masa matun makeup thorakpi mama se nasichu makeup tholai mapana sita tena wa asina mangol sita khong khong ledibase mama se tarami atomadi isi sina tumlari makhoi kanamta michinade masidagi oh phattablai dula idana khangani nasidi hekta halage habigi wakhalama mangon chap junga lepkirame masidagi mahangna singai ba ama puthori lona puthorakpani aduga akitu jungba khudima thadok makhoigi yumgi lekai gi amadi khunalsigi khudong thiba khudima singsi phanaraba tenawa si halage tenawa se asumna yumna laklebase phattaba khudamni masi phattaba sakhi ni haduna mana khanjaba amadi amai baduna hairamba wa kaya adabani singduna lona lae mi kanamta mikap thoruk nadre tenawa sidi magi masu ato masiba kauduna karigumba khara piram lage karigumba khara hairam lage haduna mana khomjaribani adubu mama asina thongse hangdurok matamda tenawa asidi ato mana hangdurok lebni khanduna haraujarame adubu mama du oiramadagi tenawa ase tumin nakalamda khongus leptuna leikhirame blab thana matam asidadi tenawa adu kadonda lei habsu mama aduna natasa yenga matamda aduma khangkre nakalamda yengsinaba saduna nakalamda thokiba saduna singai adu pajuna mama se thokirame tenawa adi maksu asomna tholiba chalibai khanduna tumina masi yamada mase thopchilaga lerame adubu asomna thokiba saduna phat magi mai thong de lekhraga singai aduna tenawa asida hekta kanthatpani tenawa asida phar kanna matamadi tenawa se paithoksu nanghoje mafum asimaktada adumak mase pipi khongduna adumak tarambi adubu magi khonjel nadi magi wahainadi
ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯄꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯠ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯅꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯠ ꯀꯟꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦ ꯍꯣꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯨꯟꯈꯠꯂꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯒꯅꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯠꯇ ꯁꯣꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯏꯍꯦꯔꯒ ꯄꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯈꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯞꯂꯦ ꯅꯪ ꯄꯨꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯍꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯔꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯎꯆꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯃꯝꯅꯔꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯅꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯉꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯄꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯐꯪꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤ ꯀꯞꯄꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯀꯞꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯁꯦꯠ ꯃꯉꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯆꯦꯛꯀ ꯁꯦꯜꯅ ꯐꯪꯂꯕ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯄꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯅꯕ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯈꯤꯗꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯪꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯒꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯇꯤꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯔꯛꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯔꯛꯎ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯎ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯆꯣꯟꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ